Neng bono na imaday nangon maralaman. Ba mang musik na hobar tu si. Maulay ati mataro tu amat tari bata di siala partikian na rin ganon. Dinaong pinatupan ni bata tu kita saluhut na. Lausong ni di bagasan ari na ulyon. Dinaong sa buat day nangon. Ima marpogo ni alaman. Di siala ni ihulala. Asa tapuk ka maulaw ta. Di nanang mabait tuwa ni ulaw ta. Asa mangarade kita saluhut na. Boha. Hita bonan na suto ngarade hita. Lausong ni di rohan yan. Dihita ka na marhamaranggi, asa tu som mahita. Nari hutaw. Tiarnang do akadala ni alu-alu tu amat tadi bata. Matutu. Ada orang setapuk kaon, asa jumulo manyan hita. Borat mahita, na tersongo pada laton. Na purat tiarta mana satita tu na malota. Sudah mahita pinopar ni day nangon. Asa mulai dah, boleh mah? Berdalam mahita. Wah, nunga be? Jadi mengarare mahita teh. Bulak tepat tak bulak. Jadi songoni mamang nama lo nami. Gabi kau gabi. Malu tuk songoni pe na buat terbaik kami tersongon na purat tiar nami. Dinamang ido kami asa nagabe lapik ni tangan merajami dalam martang yang maitu amat tadi bata. Asa tiar matutunang dia kau lota. Apalah di bagasan tikion asa. Las marohani hamung saluhuk na nama lo nami. Ajari lo songoni mah nang di bagasan partikianon di nanay buat tuan ulot tamahita. Asa dos marohata unang pinasedong bek kakigeta ta asa tangihok kamu hatata. Asa tongtong maamat taribata nasian inganan habang sanay. Nagabi tongtong mangaramoti jala tulus ng akadalan ni tangiang. Di sialan di naring mamuk kamahami tutu ulaw di bagas sa tikyon. Jumulo sa halido horon nami amang. Namalo nami asa
Tangiya mataribata dia kasaluhut na dia kapangiduan. Asa jumuluma. Alu-alu hodamang majo. Tu amat taribata. Si topa langit rodina sa taro rodina sa sihina. Asa tiarnang di akka ulauta. Alu-alu hodamang. Gabe mang gabe. Gabi matutu jala horas. Positu tu dorohan nami dinang saat alu-alu ni damangi. Tu amat taribata. Asa saluhuna di hamipe. Dina marulau di bagasa tikyon. Asa tong-tong ham hipas. Jala tong-tong di bagasan pangaramotion. Terlu mobima dia kapang gunggomi. Nang rodi nang do dia kana tua-tua nang do dirajan. Akka dong asa huta. Asa alu-alu honda mang majo. Tu na tua-tua ni huta. Lasoni nang panggonggomi. Dong asa huta. Saluhuk matahe akan na liat na lolo. Na di bagasa partikeron. Asa alu-alu honda mang majo. Lihat tes di perhatan, ya. Nomor kosong nih. Mauliati mamang na malo nami. Aku botol. Asa ingot mahami ditona ni akan na tua-tua. Asa marmula do na nauli, marmula do nang nadenggan. Asa didok na tua-tua, siajur mula-mula do na, siajur mula ni huta. Laos siajur do mula ni inganan ni halak batak hita gabe jolma. Di salani asa tulus nang dalan ni tangiang asa marmula ni gabe, marmula ni nadenggan. Dihami saluhuna poparan ni na tua-tua. Asa baik damang ma godang mula-mulai. Mauliatin ma amang namalon. Gabe mang gabe. Mula ni nauli matutui gabe mula ni nadinggan. Di bagasa partikenope dinanaing urutan nami ma ulon nami. Asa jumul hami tar marsopa hami tu akka raja nang dot akai nata soripada nang saluhuk na matahe na liat na lolo losong ni ma nang dohot panggonggomi ni hutat taut asa bay damang ma godang sopai. Marputar hita di inganata toluhani tema ihamu amang namalo nami. Lasong nima ima supanami dihita saluhuk na terlumo bima dihamu na tua-tua nami. Di bagasan partikianope di nanang merliat mahami di bagasan pangidon nami. Asa gabedelan ni liat ni panggabian liat ni parhorasa mai tutu dihami peparan ni na tua-tua nami on. Asa baik damang ma godang liat liati.
ni Dainangon. Alay nang di songoni di baga seperti kianon dang ditagam rohanami depe hami na salhuk na terlumui madihami. Konani hasuhuton. Saya adong doriaka na hurang lubi. Ya akka pangalahon ang do di pakataon nami di. Kapenan nami salilingon terlumui madihami akan marah-marangki. Asa marsisal puak kami. Asa marsisiuka kami na patut marsisiuka jala. Di baga sa tikyon. Asa salpu saluhuk na marite di salas partikyanon. Asa bay damang ma nahobartusi. Bay damang ma. Jadi tersongot dia di tabonan yang suhuton. Bulala anggota rengok di nama dasi na tutuong ngabi tahu boleh opini budari. Alai molotung penon narak mahitan nok bulala narak pak mau dasi mai taduk pamurot tate. Ajela songoni ma dihamu amang boru nami salukna. Di pasatai ma partikianon tuhamuna na boru nami. Son jongcok kami boru ni inangon kami nang mga liat mahamin yan sekalian mado mga marsoba pa mamang namalo nami naubar husay.
na buru. Audu tihamu ma. Adong dope. Inama, ronami. Danay morta pahami dinalaho. Mama sumang na mamul moholi nyo nakabere dan go iboto sa lumo. Bayda mama naho partus. Ima lupat turuan asa mangaradi ma hamuak kamang boha dos marwata te terumu bima dihita bonan ni asuton lasoni manang di boru nami Kita pay duwe disuhut asa di bagasa partikianon Naibaho diakka ulota asa si pituwarga Sadamaita, narong tanu ate, dewi terlebih taburan ni dong asuton samudar ate lasoni manang di boru nami si amang rasa nama uluan kami boru bere asa dinaong Kami persebaya. kami tertornal basa tikyon asa sepul salu nai asa tio jala tong di bagasan asa ator na tong basat amat tadi bata asa idok na tua tinahon ni namual tio pinay tu panuhatan asa bedamang ma si tio las padumu ma tu hasatan bedamang ma. Jana, bayi dua ni suhut, suang soni manang dihita, namar hamarang di paparan ni pungta si Raja Naibaho, dot paparan ni opui. Si Raja Uluan buru bere, dot di dongan samudar nami, si hoping lupa turuan, asa marsuara ma akarajay. boleh ate Namun nek. rohami sian pay duwe disuhut ima dong tu mar Naibaho nadong dihuton nang songoni pinaparna pung tepat lading nadong tanu dirion nang songoni nang dong samudar si hobing nang hita namar hamarangki si Raja Uluan ima napatuduhon nadoho dohami makilalahon ima dinaung
saur matua dainang natahulong yon. Di hamu hasuguton. Jadi ada rasa hata kami, hata nami, perjolo merah masuk jo kami mengeliat duran. Gabe. Di permusik nami. Neng ada penai ma jujo ni hasuguton mangsa mengeliat kami. Baik ma godang belum ulana, baik godang sebana, las ima dah liana. Gabe mamang. Godang sepola sepujion, otik sepola siha tahun. Ang giyak ma boy dipakai hamungon ku hading gananna, songon na mangurupi ima di perdua ni dainangon. Asa dohon mahatana, tinitip jala tinopa, hodong benles ni rumah, tung songon ope pangurupion na boy pasatami sian margane baho. Tuhan di Batama manggugi pasupasuna. Sa tahun sa mamusay tuhita. Pinaparna pong ta tapal ading. Sa lahata ma. Doon nga sa mudar si Hobing. Sa lahata ma. Nang songon ni tuhita na marangin si Raja Uluan. Mamuda. Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat memang dihita saluhut na. Gimba tutu. Apa rasidoli, tang pola berah manukun. Gabe Bapak. Di jojo una. Ala takas dunungat tabereng, nong pastang na tututon, nong perjuloon. Terlumobi ma, di perjongjong nami di son. Nian, kalau binereng 2 tahun, dang na pola otik, ison poparan nyo puta nasangapi si Raja Luan. Alay mahara partikian, odopin na buiro, alani, Tuabang niba. Amanya ada tahi nating kalihuta. Pai mima. Pailita, Ramon na bang. Paili, Ramon. Naraku, sonar nakining. Boleh marga do, budo pehita. Dokon tulu besar boleh di desa Sililu Parsaranon. Hido tutu Bapak. Hido. Jadi, pagkajak-kajang may bagas rohab. Ang giat waktu kita hari nama ngihut, boy muse di begak di bidengkan ulaun berengota tong-tong ni bagas ton. Alanido di parronami asa tangi matutu puta de bata di saduk nak katangyang ta. Asa honom masuk na tua. Asa gajangin na jang ni sopo. Gajangat jang ni rumah. Pinitan nila sa darion, asi matong rani di bata. Nung agajang umur ni na tuon, agajang matong umur ni dihita, sudu binakan na poso. Gimba tutu. Asa martatian non,
nabuhi tanpa pungami. Otik nasa pola siya taon. Udang nasa pola si Pujion. Sangkia matutu pasu-pasu ni tadi bata. Napasahut to sa luhuk na. Sa luhuk na to dia katang yang ta tarlumowi ma dia ka tinadikon na. Molo petong soni hata na jepet. Sian hami hanggi muna. Ba pagajak kamu di bagas ramu. Sakataon sa ma adorang so satu hita na maranggi. Tapi jodong memperoleh nami lubanggal. Angge nami matandar lingga karo kares tebu. Baru nami asa ipasahat kami joso pengurupan nami dilon nami sadarion. Pedang masuk gudang na parutusi ale cukup marah nak pola berita sudah manotorate. Pola kamu mah. Baik maju mang. Aja di mangara di buru nami dah. Alani pertikian oh. Soni marai. Kami nama langsung lala rolos di siman nuk saya mau lala. Songoni ma? Niyo lo papa soni mau lala te. Ayo, ay godang ay laut, dos euro sa south. Jadi soni ma. Amang nama lo nami. Di bagasa pertikian naulion. Pinang ro. Dia kahangkin nami dongat tubuh nami di dongat samudar. Laos songoni nang do di boru nang do bere do ibe bere nami. Gabi. Tamama itu di bagasa tikyon. Di halason rohanami do. Di haroroni akada hangi nang do dia kena boru nami. Di sialani abang nama lo nami. Di nalau borhak mahami. Na songon niuk manang na. Napatut kami mamoholi dia ke boru nami. Tator berisat. Asa. Tator ma berisat. Baik damang ma. Nahobar to si. Ala soni manang dohot barbeja be. Ala tori dari alam manang.
Ajel. Tor langsung ma tapi tama. Sedikit. Kita bapa ma asa sikop. Yang permusik nami. Ala nang say uduran ni payduan suhut. Tinahin na muel Dong sipul acaron asa mangarani mahamuna. Hula-hula nami bulahan namak. Nabi betul. Asa mangarani marajay. Ajari sonima pinamoton dinamangurut ya kaulota dipanggil hami dihamuna hula-hula nami bola hanamak nabi tupulu di pasat ma raja nami partikianon turajai asamar suara ma rajai Gora-gora ni ang boruta na ibaho asamar na tapak maihita sa luhuna tarlumobi ma dihamu hula-hula nami siyahan idihamu raja nami song-song ni manang na tua-tua ni huta na hubok kami na sa Sipoldas Lubagabiri. La songonima di hamu dong at tubo nami na diluaton. Impampo paren raja sonak malela boru bere nang ibebere. Apara si doli ama pertikian na dihita. Inang rogo-rogora ni ang boruta asa sa perdala kita di dihamu nung amang arade doakan na berutakan amang boru na ibaho ini dohamu hasutonon jai matulang nami hula-hula bola hanamak nabi tupulu tupo ko ni alaman nami asa beda mang ma panomonumon Hubok kami ate yang berudah. Jadi mangarade mahamu di si ini nama nomu di nama buah kami ate. Jadi kemalate mak marmusik doa ate manggoroni. Ido. Pada nami. Jadi soal ini musik asarohami asa nama mangarade naruhon. hita. Si bobon nami. Lau Roma tulang dipanggil doron nami paniaran nami siakangan mau serompe siakangan namang ruti mah tujuh pai dua lah tujuh pai tolu tatomu haroroni rajai Jala perbuat pirna sida amang baru gabe las atur kamu ini nama jaru sejagaran ni hutini pariba monate isen nama namui tor jaruh kamu mada pada nami pai mamang dah bartusi tor jalu moho anak itu ayo
Dinausahat kami di poguni alaman muna. Dinamangguhi gokodo jojo muna. Di pasar maton ni naburu nami di tikyon. Di bekam mudo maratar na bidang marlon na torop. Nung atong lasituruhan nami apala tulang muna. Ima situ bulong-gulong. Jalan nakin hubuh kami do amang baru. Dalam nami may maboras pirihamu di sa luhuk na. Dohot melamar ludu patuduhon ng sarmatua na baru namyon. Ima na nihutin na tulang muna nakinan. Jala songon nima amang baru hata na matuotong na madokon. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di mo sa luhuk na ludu-ludu man ang kapanamautan. Asa emenis na batua mautok perlinggaw manindek na mokmok. Amat tadi bataro selihat tua oras mah musaluh na di parorot. Ima jo amang baru songo patujolo ni si hututun namin na tuhamu. La songo nima dihita. Dihita paparin raja sonak malela. Sada manok kita sa para sonak malela apala situ bulung-bulung. Ala nakinga bapak tua di bagas bapak tua man nama dokata. Iyo. Ale pos rohamu narang nalaho gabi. Maruga daw, posram na. Maulat itu. Amang baru. Gabi tulang. Roma hami patuduhon. Na hami mana punasa na baru. Jaloh pasahat kami na kisuti-huti na marhiti si jagaran. Ido tulang. Ang giya majagar di saluhu na di hamuna akapanggabi perhorasan di puli na baru. Himma tulang. Jaloh ko pasahat kami na di mona niari saput. Mana puti na uli, mana puti na dinggam may tuhamu sa na pinoparna. Himma tulang. Jala Tuhanmu Panginoon nami pinaparna. Walu mahamu huwe tokan. Bilang-bilangan ni anak ni manok nami hubaw to dopiga. Jala Panginoon nami boru. Molo pe ibu tokku ibebere nami. Nagabiboy manukul-nukoli di sada-sada ulaw ni hula-hula. Ido boru ni raja. Posrohan nami Tuhanmu bebere nami dah. Nunga magudang bihamu ngamar pahopuhamu di bayan no na buru namyo. Luar biasa kan? Saat dahamu namar pahopu bayan. Ipaite do nini do nonona. Dang adong be pertibir rara songono mak mo nao. Igelak babekang. Itu luar biasa. Madok moliate mehita tu Tuhan. Tarlo mobi di hamuna kaya nakonna. Obat tamu anak. Dang molek kamu tulu obat do. Pasong hapak ni mejai. Dang boy tu kiri tu kanan hot. Berarti ko dingga dobe na muna pabarato na mao. Dah, wala nakin hata ni jabui. Las ido hata nami. Pariahi hamuna maka na uli na dinggan di pinudahuni na buruon. Asa dinggan ka paso-paso talong na di pudin nyari. Marhite-hite pinopar ng nilutang amuna. Dah, turumobi tu sakangan. Nakiku bere ko, laiku bere songon na kurang do di ceriah na. Mana pikir sudah. Tutuhan itu pas satu mudah. Nyon akai botomon posroham. Tutupan na doon sa sudin na kana humurang ida. Terlalu kana humurang ida bereda. Jadi una pala sa una paetiku buti daw. Molo nga sorma tua ngaboy mga ibas na mga nambar dong atubo. Pas tami matuhamu dong atubo namin na dihutaw. Las hataw kamu maah kana perluan non. Maulia tema di bapa namin na Rosia Siatar na pasahat to partikiano to hami pepara ni Raja Sonak Malela narong di luaton. Jadi songani madi hamuna lain nami marga naibaho. Karluboy matutu bere nami paemi naibaho. Di persaurmatuaon ni iboto namion. Roro hami dongas sa arisan muna ima arisan ni Sonak Malela na dong di hutaon na di dohoti hamu. Patuduhon bahwa na doho hami marhabot ni roha. Doho hami na kehilangan. Morma di punguat tasada na dua-dua na tahaholongi. Di sialani tung bot situtu do roha. Alai berhidihon ala nong Kristek kita. Martami yang nagomos mahita tutuhani asa diaim iboto namion tulabung na asa persidohot ibana manean harajaon banua gijangi ima hasonangan sa liling ni liling na. Di sialani
Adong do di babungu hami sian arisata. Hita do nama bainon. Songon anggara dasar ni arisata. Otik sopola hataon. Godang sopola pujion. Sianggi matututu na berguna hokamuna. Hebeng nalau si pasaton nami. Songon gatini karangan bunga. Sian arisan Raja Sonak Malela. Tungan nope lapatan na di pasahat tami. Alay sonarima anggo hatana. Suksongoni penuai. Hata sian. Hami tulang muna. Doa kaparibamu. Nadong di hutaon. Las marohamuna. Butima, mau lihat Mau lihat. Jadi, nang pola gudang sidohonok kutuhamu pinopar ni naburu namion. Mulu ulaw si songonod nang sejolo si berengon. Rupa do sejolo si berengon. Ido tutu. Alay mulu ulaw si songonon dipudi do si berengon. Jadi pos rohanami alaretado hubereng akka nyon boru ni naburu namion do anak ni naburu namion. Tung masay uli-uli. Jala ulaw no pinot tung masay uli mabego nami. Tulang muna na 70 ng siyahan. Songon na indok ni upasay dohonokku. Madoding may na si malungun, maredday may nahala tuba. Say madihamu na lungun, say Roma akan na horas. Matutu. Di tungapin ang madokata, ate, takuboto, akaw pasay hola dito na huboto. Jadi marsiamin-amin na mahamuna. So nakiniro ko muna tulang na 70, so si Alpen do kan? Alaho, sering do di huta di Sipoldas. Unang pala so natuduk pamereng. Da di Portivo masam do. Jala, mulibat tong siakangan, unang sila lo digijang. Kung mengala do iba, tuwa ka adik. Basa din ka nakaulaon niya te. So ni man nakamuha kay boto na kang ginate. Jara-jari hamuna, wala pun siakangan si Alpen naeng. Dos rohamuna te. Dos rohamuna. Asa dengka sudah ulau not tari de magwarni na boruang. Bawa nang sarmatua marnini marnono. Las rohanay mabege. Marnini marnono hape na boru namion. Jadi songni ma hata nami itabay tulang na 70 ma. Iya, sada boru. Na ibok. Ulan habuk ni roha, yak kadang ni bate, manang pariban ni ba. Di sodra rami yak kapariban, ima songon na manoropi udoran ni hula-hulat ta. Ima na pawahon, nadohod do kami marhabuk ni roha di parmoting ni omat ton. Siyang giya matutu dito gutuhat to matot tutang siyawon nito ate. Jala nung tataruan non omat tot tu ngara persatok kana ni siyang giya matibuma tarapon roha mole aka priban nami. Jadi di son roha mi aka pribamu ngolo tung so dia penon na po itapato pa kami balas marah mo te. Siyang giya masong hatan na matu masiro ron nami asa tobak ni si malungun men na persuanan ni si mamora. Dung tataruan nat non omat tot tu ngara persatok kana ni di pasu-pasu tuam mahamu, do masyak kamu tujulon na lungun, seroma akasilas ni roha. So ni masyak kay paribat, wala te. Hurang tango ko kamu ma. Ya karena berpudi gulang dope kapaso-paso hai paso dalota satu atai buhugo ke hamid yang berudah. Jadi songoni ma, tulang nami siaha. Las gurah kamu nama. Piga mana boy siata ko namu, dosain ok kami hatur siput sekali ada teh. Iya. Jadi mulai tema. Adong doit na di buwan pung munaon siyahan. Ima ulo serbang mahitang yang. 5 ma. Ido ang panggipar horasan dia kapanuturi na porngin nate. Ido tutu lah. Di buwan. Jolo di siya raut, jolo di siya hatar siya raut kan. Oh, tutu lah. Ido. Sada may perpungo tu anak. Utusan manok kamu na pula sudah nang rudut. Oh, tutu. Sada maparpungot tubur. Hui bilang ihamu ngapiga. 2. Sada maparpungot paupusan anak. Sada maparpungot paupusan boru. Nini nono bahasa dahami may. Gabi tu. Aleng ko hapiakan na mana tudi bele para umna terserah. Ale ima hata nami dah. Mau lihat ma. Pada nami. Laro nama hai pasato sira siroha parjolo babatua. Ahamu na paraka naramarang kita. Dusidungi baru kita na berungat tubuh terlalu bine sonon. Ala raja dono pas na udah potok kami ima raja ni boru nami. Mamay si Raja Doli. Doli haliatok kami makan. Amang baru. Iso dohamu ulusan nabi kan halang ulu. Tarsoni mau lala tulang. Jumolo maju tau loson baru penon tapi tak godang na tak lihat ton. Oh songoni do. Oh. Oh gabi sistema hati. Oke di sama kangan. Rumahmu.
Nak kira ni, bawa. Ay, dia bapak di siluga. Ngawatu si Ido. Si nomor 4. Rosun abang, istiramu. Ligat. Ligat. Sorpisada. Sorpisada bapak tua. Ngabe. Oke, baru muse. Oke. Main, ulusun. Sada 2 tolu. Oh, baton. Jadi beri ni bay. Oh, Ido. Amat. Iya. Kosong Ido. Iya, gabe mak. Mau lihat mak, anom mau join nak. Halakom mau join nak. On. Yo senai. Oh, anakku, Roson. Nakido bapak minum kutu anak baik mana? Ido. Ulusun. Sono main nak. Perjolo ma apala pino perni ang daburon taliaton mate. Ah, pada nami. Baik ma, bamba godang nai. Iya, ayo, tarik. Hehehe. Pahop pusian anak. Esor piton na kinaduay. Ngaliam ma. Pasataw ma. Lagi, istri pada kesitu ulusi. Roson. Roson. Uluson. Lagi terus. Soma sada. Ya, Ido. Baru soma sama. Buan. Ayo. Ulus na ni jalo munai unang ilopit tamu. Gabi na tabo perasaku. Hada ko kami smabain. Mau lihat tuh lah. Cute manis. Iya, masa tabi doda. Imat. Cute manis bain. Gabe. Asa manis pajalon nami. Tulangmu doang buri. Tita, kupasa tami ma tutulang rodobok muna ima hula-hula nami. Iya. Jadi sen hami sima tuan pitu puluh tulang rodobok nunga sahat. Alamar nunga tubuh hami di son, di sidik kalangon, hamu udah peraturan di hutan asal pasata itu di sini teh. Hami rombongan na di hutan menalau mangulahon. Jadi di sialani dibuat nak kainata dodo abata songon ulos holong. Iya tuh, gabe tuh.
boy do tong hami tong manukun, songot dia ma parpeakna, hamu mana mangatur hotu dia mahasahatan ni ulos solong na binuan namion. Mau lihat tema tulang. Di siala di belgani rohani akka raja saluhna. Alai molohami namang hidup. Dirajai songon hatani na tua-tua itu sada silop paubi, 2 silop bagadong. Mulutung sada penon hasahatan yak kauli saluh mahami dapotan. De asa sada hami akka bere munaon paparani na poru munaon. Ba molohami mangido ya para nami syakangan. Loro tulang muna do na tulang muna do akabur ay ako ko pihamu na siya ni na mabuan ulos dangaong be songon ulos solong pasahaton holong nami tuhamu bere nami jadi songon hata ni uloson Iya matutu. asa songon ni dok ngupasa madohonon baliga main na pagabi tumudal hositadoan arimu matong na pudian ni boto namion gabi alahu ber kami dos doro hamuna marsi paulolo Emma tulang. argosi kayak kamu godang na hobar Palu gendang ena. Wah, iya. Tema. Ada bermain ini. Ada bermain ini. Laju. So. paso teh horong ni si matua kan terlalu mau bidong tubuh namin itu na ina makan air samunan kanya ang puloping asahat oh ido nang aku bereng ido jadi molate mak dihamo mang boru gabe tulang gabe nung asalu nabi hami manggabi makurasi horong ni hula hula jalahatan nami yakana perpudi lemak sido juang lemak sebinabuan martangeng matok kami to mata di bata tu sihu mangalaka tu sima dapotan nakka pangomoan emma tutu jalan nong sahat nang boru namion maratara nabirang marul na torot jalan nung ngabi sudi hami makatanak kana uli na denggan asa tiko inggir bulungai rata-rata di saluhun hata pasu-pasu nau pasatami pasahut to matong amata na martua di bata emma sasa ni sudu masatu boten ni tiga ras tope berdangi bulan nung asa na boru namion maratara nabirang marul na torop esa misalo tu panggabian sama tu perhorasan tong ma di ramot Tuhan emma ba amang boru kasahatan mah mau lihat tema di tulang nami nabi tu pulu tohoma tutuhamu akka raja dohamu tutu na tong marholong ni roha maradupok kami akka beremunon nunga beri jalo kami itu lang dinaong pinasahat ngunay nakingan ima
Horas si Birnitodi, nang dahot na marludu, lau songoni do nang marhite si jagaron na pinasahak mo na. Pasya si matuturo hani amat tare bata, siyang kiyak matutu, songon hatani, parbu pirnang pinasahak mo na nakingani. Asa dapok matutu di hami sa luhuk na akka, pinupus nito di mo naon. Gabi ma, mamburu. Songon na ni dok, ni na tuwa-tuway, tubuh main na dingin-dingin. Jonok tubo na nito. Marhitehon pasu-pasu. Ima parbuhe pirnong pinasa munay. Manupak amat taribata asa ang giat. Horas marihami tot di madingin. Jala firma ng tot di matugo. Yey matutu. Di na manguru titusi. Raja nami tulang na basado na tulang nami. Nang rodi opung nami nang do diak kapariban nami. Di pasa raja ilo nakingan. Ima tersongon perhitian di pasu-pasu. Dalam ni Raja Mertang yang tua mata di bata. Basai majalo matutunang dohok dia kapartujon nami. Asa giyak ma. Di akka pasu-pasu nang pinasahak munay. Sahak may tutu. Jala hok may nang apon nami may. Jala bonon nami ma. Pasu-pasu munay. Nang hata puday. Sahak may bonon nami. Tuna martongan di jala. Yey matutu. Raja nami. Di bagasan partikiano. Papainan ni Rajay maradupok kami akka bere muna marga na ibaho. Pasyasi matuturuhani amat taribata. Hata mau lihat doon na boy terpasat kami di Rajay. Asa anggiak matutusongon hata ng yok neto na tua-tua. Dulu ni siya balo para saran ni liang-liang. Bahoras mahami akka bere muna na majalo parhitin di pasu-pasu na pinasa muna eh. Songon ni manang hamutulang nami na mga liang. Yey matutu. Siyakop ni Raja nami. Ibaga seperti kianon, naneng Roma hami manopot akar rajai. Ingot do hami di poda munay, nang dihatan ni akan na tua-tua, dan sudah burungin na tapi nang sakok gabi pelia. Dan sudah benon nami, nami, na tapi papenan nami na susadia. Disialani raja nami, di naneng Roma hami marsopa maradupot akar rajai saluhna. Asa dia turhon rajai ma. Tersongon perjong-jong ni Rajai. Gabi mamang buru. Buah sian hami. Ay mulu bagian na ng manobas atur sa diri doi. Hido Roma mo. Ajari. Nang borat mahamin na laho marsobak kahula-hula nami. Asa bay damang ma. Naho partusi. Nung ay pasada udogan ni Dosyahan. Dapat kami.
hami naman dokon na dotongi ditongan ibagas nami dui. Raja nami, tarlo mo bimatulang nami dison. Molo hami namang ilo raja nami. Molo tung songoni pe. Ano satu kinay terbaik kami. Tersongon soba nihum nami. Langsung goramu. Maradopon rajai. Molo hami naman dokon. Las marohani rajai. Tiniga jumi. Ukahobong mingaho calo hami be. Ditiki na marusi pusi putu jabu ni bapa mo. Napadua hon namang bro. Oh lo tulang. Lekau ma pasang apa mo josoba ni. Mo muna tuna tutu ni kota. Pasatita. Huna tua ni huta. Jadi kucing hobungi nganyo benang udah. Upasa ma to na tutua. Ido, dang amat jalo ikuti hamu na do. Iya, tuna tutu ni huta. Pete jo mang. Ido, dan sigi lebih. Molate mamang baru. Na pola hata hobbe, ngapa teo si majutak. So ni matulang. Kami mangido sa luhuk na terlalu makabere mo non. Molo tuk songoni pinaboy terbaik kami. Tulang. Las maruhani dia Gabi tulang sa luhuk ang na. baru. Basay anggiya ma tuakari na mangihuton. Maritetang yang munay. Boy lam sangap pamu banon nami akatulang nami. Las maruhani kada tulang. Molo tuk songoni pe tulang na boy terbaik kami. Basa titin na tinopa. Golang-golang mapangarahuk na. Molo tuk songoni pinaboy terbaik kami. Tersongon sopan yuhum na ibaradupon. Raja itulang nami nabi tupulu. Amat tali batama namang koki pas. Matutu. Abi, pertuaun ni persormatuan na buru namion. Siak kamu pergelingon nami na ibaho. Saat ni suruh satu botene 300 per lagi bulan. Lunga satu calo hami. Ada nagok persormatuan na buru namion. Saat mita suruh tu penggabian. Saat matu perhorasan. Tontong madi ramati Tuhan. Matutu. Bihulai mate. Gabi mo. Pada nami. Saya lagunai nama Tuhan, saya lagunai. Dapat guru. Baligi panglapan pun letio, parapat huta panatapan. Baik mehamis tio, las padumu Tuhan sahata. Songoni mari pangido horohan nami. Tulang nami 5 juta sama rada mo tulang. 5 juta PSSI situl sadaina masuk mahita soinang siahan anggidoli hutagaul buru bere do ibe bere ala nang arojo joni amang berutta Paano mo naman eh? Mari tulangi. Waras. Jadi ngarobe kami amang buru. Jadi ulo pagdon namin yan ba jolo i pasatay na jo si jagaron nami. Oh, tulang. Jadi ulala paday nami. Ay kami sikat-sikat do kami asa turatap alay marasik kitik-kitik. Alala male si jagaron mahami. Baik kamu majo kodang na bertusi.
Jagaro na ribuan namin. Aja sa disok kita. Sama dari tua mah. Titi mana itu pa. Orang lihat di rumah. Waktu sesaria be na turun namin saya gudang mabinas una. Matutulang. Jadi sama dari tua mah dohonon. Balgain na tiang di rumah, balgat tiang di sopo. Jika gabi na burukku doa memburukku na inat. Saya gabi mahamuna na poso. Saya matu marnini satu na marnono. Jadi sama ni mah amang buru. Tulekku. Jadi kami dapat dua-dua hari kami nombak katai. Alana sikat-sikat mata bahan. Jadi songoni taringok tulus ba siapa katiota 10 itu bulan barma. Jadi bagi dua nami sudah halakon sudah tubuni naburon ba dapotan do sudah. Jadi hawan non naleni hawan non mengatur kon. Jadi songoni mak. Di pedok ni tulang ta. Ay mangulos-ulosi lain nami so inang kay boto nami. Siya sima ruhani tuwa tutu on parhitia dulu son. Seboy matutu mangulosi tot di dohot daging niya sida. Jadi baik dabang ma kodang na ubartusi. Dulu kali pede nami alalau rono makin mangulosi aka todong ngamayon ba beda ngan ho partusi. Jadi mak, bayi madok kata pasu-pasu nama kami. Jadi nauro rupani tu odong tubuku do aka pemurun. Jadi di mas Poro raja na urari. Ala 5 do pasahato nulus. Jadi ba aturamang boru masa pasatang na 5. Langsung mahami makatahon. Hulala adong dora napatuk si dohonon ni hule-hule-hulala. Aw, Daktor kamera, dope. Alam mo lorong non, manang napigyan ay, bahami man manok tuhon. Ba, Ano matulak? helanayo paluga ma do siluga. Natulunay aturamang boru ma. lain nami do aka iboto nami do popu nami. Bemana godang na ubartusi.
Jadi mau lala, amang buru, asa madoha atas yak kami ulala, di ita namar dongat tubuh, songina nangat kaburu do bere di bere. Saya ada mau lala seburu, saya ada ma dongat tubuh na dong di hutan madoha ta. Imate, Mali ate matutu dihita sude. Tung nasoti pe tutu siak kami baru juta paribamuna harbu peri balas marohamuna ate nangda. Oh, lo pariban. jite basa ada ma? Jadi mau lala, amang buru. Jadi songon si jagaros si nakina na di basa nami, Gabi matu soni neng ulo sikat jang rabu, sori na itu marhonon, titi manin opa, dia sedang di rumah. Otik sesadia be naking na tarlen nami, na diwan nami, bahasa gudang ma bisa pinasuna. Matu tu. Jadi hatakku, Tuhanmu akalekku. Amin tak tolong. Kebetulan, ngayala tuat tabi na bubu. Dang rob yang buru bengalau. Jadi pangido aku Tuhan. Macai gomos. Ala nadak kya huwering bolong ulau ni guru-guru huta ni opung muna. Hole layod do nauluro. Dang arok kya huwering hamuna pala siada. Jadi unang ala nang mati nono mauna gabi putus subungat ta. Ala na soy na tua o budo jabulan jari saya mara moludung masuk tulang. Itu sudut suara mara. Sebulan lang pasuk itu tulang. Ilo tu tulang. Ikon harga do hamunat to. Jadi dang nataro-taro karet namar tulang. Sir borbor. Jadi pangido aku tu hamuna. Macai gomos. Ikon lo hamit tong mangido. Ikut sada do hamunat to. Unang berdua sungguh dia tua. Alania habna itu songoni. Alana nagudangan kejadian di hita sonari halak batak. Alai pesta mar mengo-mengo. Alai do sayu leoni. Le perbedu suri, le per buebere suri masalah. Jauh belum mangiru Tuhan muna ikut dos roh muna. Alana dang adong nasubu terselesai ko. Dos ni roh ado. Jalai do paidon nami na paling utama. Jadi molo tuk songon nopen nang di haroro nami palagi song kami na tulang muna ba las maroha muna. Las mana daging muna songin ang todi muna da. Oti susedi pinang rumah hata nami basi gudang mabina suna. Ngado nakingan ni. Bolo tulang sebulan lagi pasu-pasuna da. Songoni ma. Jadi bamajo hata. Dok nang dia kapariban nami saluh nape. Didok na tua-tua dan sudah nina purung na tapi dang sakok jadi pelia. Dan sudah benon nami nang uhum nami maradupok kamuna tulang nami marga simajuta. Melotung pepapenan nami na susadia. Disialani sa mga radima akka tulang nami saluhna. Asa rohami akka pinupus nito dimunon. Laho marsoba maradupon rajay. Asa mga radima tulang nami. Nauli. Ima tulang pamupus marga simajuta. Alaihu patakkas joate. Sautik naik. Naing borohat mahami. Lama manob parajay. Tulang nami tulang pamupus 5 juta. Nang do tula-ula persiat 5 juta. Asa baik damang ma naho partu si.
Ajari songoni maraja nami. Ulang, nabasa. Di bagasan pertikian non. Di dodoro hamuna itu, na di bagasan roha nami. Om masong sada gabelas ni roha di kami. Namar tulak kok kamu, tulang nami semua kita. Martang yang nago bos mahamu tulang. Basayan giyak matutu, tuakari namang itu. Mu bamanang doa kapar soroniari. Di kami seluhuk nano nakapinubus nito timunon. Lam tahu hami lam ditabay di bataro habi isuk nang dohok pangatusio di hami. Asa dia tusi hami. Haduan nalah hogabi pasangapon akar raja itu akari namang itu. Malutung pesongonot do peta boy terbaik kami tersong soban yuhum nami. Maradopon rajai matulang nami simbajuta. Tunglas marohani rajai. Cititin menna tinopa golang-golang menna mabay pangarahupna. Tung open na boy terbaik kami tersongot dalan ni sopan nami. Saya matari batama namang goki pasu-pasuna asa jalo halak tulang mak. Jadi sono nanti jo. Lasudanya rohana. Alatung macadinggan hubering na buru namion. Di baik kamu beradat nagok. Jadi kami kita dan tiga-tiga. Kami dan ngulu kami contohnya menawar-menawar. Jadi itu maka doh kita istilahnya terus terang. Panggilan nama rupani istilahnya dang na sekuk gudang lian muna. Dang na perlu hai marutuk. Dah. Jadi istilahnya hamu pe tabu, kami tabu. Ulang. Ajari songoni mak, pasah tamu nama jom muse. Tu dongat tubuh ni tulang tahun. Nadong di hutau. Tiup kamu langsung naik tahun pasah tamu. Baik damang mahasahatan tu situ. Ada serta bijo tulang dah. Tong dope pangidon nami, molo hami na mangido saha tu. Na menguj. Pada nami. Gawe. Baik mahasahatan do situ itu. Partikyonon huju hayo matulang bona tulang sirait do bona nyari sirait. Sa mga rade mahu tulang nami. Tung peso ngonon hararon nami. Las marhamu na majakon hararon nami. Betul lang. Alemang buru sa asa di pas hatami jo songon boras pir na dibon nami. Kami maju gondang, kamu maju gondang si. Ya, tolong lang apa satu.
Tung peso ngoninak kanin do akaburu nami di son. Molo tung naboras pirpe di buan nakaburu nami. Las marhamu na majakon alas otorok sa tiga do habi di son. Ya betul lang. Jadi ido tutu songon hatan ni boras pirma si hatahon aku. Sa pirman na pokki bahul-bahul mapasaloman. Pirman na tutu sa luhuk di todini di naboro ng morujungul akka di paparan na sa jumuk-jumuk madihamu akka dalan di pangomuan. Matutu. Ima songon hata boras pirna boy terpasat tami yang buruh. Di ima amang buruh. Sesuai na marliaraji tanah budari. Ulos sian bona tulang 5, bona niari 5. Ido pakat ya tanah budari tabang buruh. Ya betul lang. Molo hami madok mangaradi mahamu. Sa lipas hatun nami mahurasan sa pulon. Napola-pole betem buruh. Hamu mangaradi mahamu sa pulo. Songoni betul lang. Tong nama Mabar. hami. Kalau tor kita mak, langsung mak kita. Kamu. Iya. Hari do bona tulang. Nalau pasahaton pasu-pasu marhite ulo si Tor Prabu. Tung pesongonon tipis ni ulo son maselas manan ang hamuna mangido. Nung nga 2 hali dia do poy hami ulo di son dakya pajuk pak kami do tubuh namin na si bona pasugit. Jihami marpagidoan akka sirait akka raja narasaon hami na adong di huton. Dok kapuparan niya ni naboro namion asa ingot tamu. Dia keupung muna songon sirait songon ima akka parga nami raja narasaon na dong di 2 ton. Sa suku-suku do di rohan nami yang buru nabudari be hupatakas do rodo donget tubuh nami sa puna pasugit. Ternyata dang adong di palmod ding dia mangbur pe nabasahay di sukutok kami do tong do dang adong. Jadi dia dong naik tutok ka donget tubuh nami adong nasukusukon do rohan nami. Nalapas haton ulus pahami tututok ka pergelingon nami baik majo kodang ka partusi. Ina marana boy terpatupahami. Mulia. Adong depela si doho menamuang buru. Mulia ate mang buru. Naung di parmusit nami. Nang romay manoba tulang nami si right. Asabay mahumusin ang partusi.
tiyan ni sobba nami martang yang Sa tapasipul mati mang buru. Adong si Polo na sa mga rari mahamuna, hula-hula na marhamarangki, siya turi doho siregan. Pada musik nami. Asal tinawin na buwal tiyo di bayan panuhatan. Bayan magodog si tiyo-tiyo ilas padu may tuhasatan na. Langsung ni ma, di pasahat mapartikyanon, tuhamuna tu hula-hula na marhamarangki, siya turi doho siregan. So ni ma, ni uti tahu ruti ma. Di pasahat mamu saya partikyanon, tu hula-hula persiat. Dia hula-hula si majuta nakingan nung abe. Jadi di pasahat mamu saya tu hula-hula persiat. Si burian, si tumorang na 70 marsuara maraje matuon iya dainang nongsor matuon tubuh di huta Sipollas tanggal 6 bulan Welu 1943 ima na dirwon pung nami opung Salomon na 70 na mangalap buru ni rajai buru siahan iya dari nangon 5 nasida tubuh ni opong nami 3 may bawa 2 may boru jala dari nangon siap budan di tahun 1965 marhamuliam ma tu opongi tu marhamuliam ma tu bapa nami nahian ima opulugan ibaho sian huta siatar ia among nami nahian opak mai maranggi tulu mai bawa sadaburu ima tubuh ni opong nami buru ni rajai buru si majutak sian huta siatar ia hami tubuh ni dainangon welu ma hami namartinron obak mai bawa obak mai boru ia anak siakangan mangalap buru ni rajai buru si majutak sian huta percut jala di basa-basa hode pertama dinasida tolu bawa tolu dak danak sada mai bawa 2 boru ia anak si bai 2 mangarap boru ni rajai boru si burian sian huta 3 dolok laos di basa-basa hode pertama dinasida 5 dak danak sada mai bawa obak boru ia anak si bai tolu mangalak boru ni rajai boru na 70 sian huta Sipollas laos di basa-basa hode pertama dinasida 5 dak danak sada mai bawa obat boru ia anak siap budan ausa diri mai mangalap boru ni rajai boru si tomorang sian huta Linggaraja jala di laos laos di basa-basa hode pertama dihami 2 dak danak sada mai bawa sada boru ia iboto nami boru syakangan marhamulian tu anak ni amang boru nami marga sagala sian huta sileu laos di basa-basa hode pertama dinasida obat dak danak 2 mai bawa 2 boru ia boru si bai 2 marhasohotan tu anak ni amang boru nami marganenggulan sian huta samosir laos di basa-basa hode pertama dinasida 2 danak bawa mai 2 cak ia boru si bai tolu marhamuliam maon tu anak ni amang boru nami marga munte
sian huta pertapaan tebing tinggi, laos di basa-basa debata madina sida obat dak nanak, boru mai sude. Boru siapudan marhamulian mai tuanak niamang boru nami, marga tabba, sian huta tabba, laos di basa-basa debata madina sida, todo dak danak, dua mai bawa sada boru. Jadi na dua-dua nang nahu halong hamion, nang marujung uluon, nunga marnini obak mai ninina tolu nono. Jadi bungu masude peparan ni na dua-dua on, bungu mahami saluh na 52. Songone ma pinabaton saluh na jujur ngulu, taring Oktober moding na dua-dua namion, ba mau lihat ya mak. Kami dongan nina dua-dua ton na perjulang kami marene. Alai secara khusus Walau masada personil siya dinahanna Songon na 2 tahun Termasuk juga na penggerak Semangatnya sangat tinggi Terus doi gala Motivasi doi anak Inilah kami dahanna Na turut berduka cita di perborhak ni na 2 tahun Atau panggilan kami kau nina salus ini Sudah kami pinopar ni na 2 tahun Saya malah nina kaulah Tena 2 tahun Pengaran persatu kirani Asa pertama ko karena mesona kamu na kasat kamu kana sini kami kamu nggak tujuan nak masuk pasal tak tidak juga sudah tak aku pasal begini kamu asa tagana tujuan serta anak kamu pagi ini harus negara sakit terakhir sekali busuk dari itu abu hati dan tujuan hidup kita lupa itu saya mangitas doang yang minggu nanti tinggal yang pulas itulah terakhir mungkin udah tutupnya di kok wahana nama kuliah jadi semua di mana dia mulai sudah kena tanda tutup itu kalau berlangsung nanti itu karena dia nama terus yang mahami dongan nak buat kita kalau di mana itu bergembira turut bercita kalau hati nanti itu
pesumokar dong nasa pagpapatsa ko. Sa kumatamarang to, manamalan ako ng nasulong di kami na dito sa dito. Sandiat sahat na tuto, tulingalan Jerusalem tayo baru. Ini maju atas yang kami, wala kita bilang. Kita musik itu. Pita musik nih natulang. Di pardalanan Yesus di Jolokku 753. 750 di pardalanan Yesus di Jolokku. Alang ngasahat gora-gorani amang boruta marga nebaho. Hita hula-hula parsiat
marga Siburian strip Simatubang. Toga Simatubang boru beri babere. Naro sa syatar lumobi manang. Hita marga Simatubang nadong di hutan. Asa Roma hita, asa tawain odorata. Songonima buah-buah tu hita salukna. Lumobi ma hita pinoparnya punta toga Simatubang. Anak boru bere nang ibebere. Malah Mau di pajota, itu nak kena patut dijolo na patut dibudi. Na parjolo di pajowo nak kingan hula-hula persiat. Ala na hula-hula si maju tak ngasih pul benak di ulahon. Sonari pasatai majo parjolo musenno tu hula-hula si burian dungi annongan tu hula-hula si tumorang. Jadi ngamangara de beraja teh. Amang namalo nami. Ina nang Roma raja namion hula-hula namion. Tu paguni laman nami asabe damang majo panomono-mon. Molo opar pudi mate. Ala dong sikak ni boras pir. Narohaku. Parjolo mahu buya piro ku pasatami. Soni mate. Gabi tu lah. Gabi. Alanya sipil-sipil lewat apa ada tu lah. Oh lo ai. Songon dia hami mama mitawang boru. Asa denggan itu nya. Tudo. Loh. Jadi songon ima dia muna sa pangalapa boru nami. Sa pangalapa boru di ita. Namaraha maranggi. Perhitian ni anak berton. Partikenok pasato kamu. Mulate mak di kamu hado rimbar hite para kelang atau marga Siburian. Sebenarnya bolo amor hula-hula tu marga Siburian. Anak baru Siburian do na manuluhonau. Jadi mulate mak amang. Lasongan ima di kamu amang borona marga Naibaho. Ya betul lah. Di somma kami mangaliat, di somma pasa boro pisirate. Las di somma di sebi kami ham. Asa tapak ketikyon ete. Gabi tu lah. Iya. Alay mo lo sationan non. Adong penota ba? Adong lo acaranya ete. Gabi dala oras. Boha mang baru. Kami mama mita. Soni man yan tu lah. Atong pasatami tu haduri marga Siburian. Jadi boleh mak. Ala nung dos rohan nami. Dihami na maranggi. Ima sa pangalan boru tu amang boru nami marga Naibahoon. Dia mo amang pargasi nami. Nang Roma kami marga Simatubang dohot si tumorang. Gabi Nang mga liap mahami. Bahan majolo. Musik na nahubar tu si.
jelas rohanami. Betul. Alana sededo pikiran nami do hanggi nami nare sodo akaboru nami do akabere nami. Ido tutulah. Di sona rong di patuba. Bakona de gati ni boras pirdo na pinapunguni akana kahangon. Na pinapungun nami sa luhut. Mola tuk songonipe na buhay di pasatami. Oti dang palahataon. Gurang dang palapujion. Pakehamu maon. Manabay tangamu nai di partua ni iwoto nami. Marhite pasu-pasu ni Tuhani, tarpasu-pasu mahamuan non, molo dia hok kamu akan nau dia akan adinggan tuari na manghit. Molo songoni penabu di papunguami, asa songon di situ tua ma, sokon nami tikon, siti masih kopa golang-golang pengarahuna. Mortok songoni poti manang nagudang, songon boras pinasa ni hami akka hula-hula marga satu orang. Saya di tempat tuat tambah di hamu salu pasu-pasuna. Tutu. Ima hata siya kami marga situ orang. Asa tapasahan no tu halulit marga sibuyan. Paham aja abang. Nah, otik. Para musik nami. Gabe mang gabe. Apalagi si isido nakisituri ete. Gabe. Jago coba tagi yang taga ning ijo. Olah mang. Bare. Gabe. Di nalapasahat to boras firma hami tu akka mang boro namo. Asa firma to di tuari namang iu di budian na boro di saluhut. Kamu akan pinoparna. Baik nak partisipak. Baik. Gabi mga tulang. Di parporha ni naburu namion. Dorohan nami dang naholak kamu na maduk ni roha dohami
lumubi mahami sian hula-hulamu. Molotuk songoni penakaningan di haroro nami madapotok kamu amang boru. Songon hatani nama dua nama dok. Pirma poki bel-bel pasalongan. Pirma dihamu na salut. Tod di muna parkil lengon nami margane baho. Luju-luju manang kapangomuan. Matutu. Molotuk songonipe nagabi boy di papung wakanamang boro nami nakina boro nami. Sika ni tangan nami mangrupihamu di amang boro nami. Hatan nama tua nama dok. Titin natinopa hudung les di rumah. Otik sesadia na boy patupahami. Songon namang rupi tangan muna. Amat tadi batama namang kohi pas-pasuna. Ima si donon nami tadi tu haru bibir. Asal pasat tami tu. Anggi duli nami mereka situ orang sa pangapal pagboru. Molo tu ngadong alay sotok josot ijat amang. Pasat tami matuha muna buru nami. Mula ate ma taro tutuhani ala diliado totong hahipason dihita dibaga sa sedarion dinamamuka sa hatu partikyanon. Mula ate ma dihula-hula nami ala ipasangap pamuro songo kami borumuna dibaga sa tikyon. Los tamuma madohata au tu songon pariban-niba dibaga sa tikyon. Jadi ido sidohonokku tu hamuna songon pinoparni edaon natinarikon na di baga sa sederion. Sedaya maro hamuna tujulan narion tujulan narion asa totong gabi si puji kamu. Tung songoni penakaningan songong gatini borospir na hupapunguhami nalaho. Naturut berduka cita di permoding ni edaon las marohamuna asa songon nani dok ni situ ma sidohonoku tung songoni pe otik segudang ma pinatuna tuhamuna tu purian ni edaon basongoni ma sidohonoku tuhamuna pinopar ni edaon melihat ma Gurang pandi pasuna loksoni do dohonan nama tua pirme na poki bal pasaloman pirme katot dimuna saya lujuru madana persamotan Matutu. Kayai abang Tu boru beri sadama maka. Jadi melihat madiamu hula-hula nami. Jangan melihat matarok tutuat tepat dengan basai isiala asido holongna ima lida marpungu hita ima lida marulaun hawak ni roha jadi syak kami songonak keperibamuna na turut berduka cita doha kami di sorro jadi dung songoni pinaking na boy terpatupa na terpapung kami songong pengurupion nami tuhamu na periban nami songong getini boras pirman ang songong getini silua nami ba oti susadia, saya gurang ma pinasuna, oti nang pola si hatau, gurang nang pola si pujion. Ang giap ma, senot tujulan nereo, dihamu na tinadikon ni, natutuon. Saya ditabay tuhan ma dihamu, hay pason, jala tibu ma, tarapol siya kamuna, akan nalungon. Jala sarong masilas ni roha. So ngani mahata siya kami, kapriba muna, malate ma. Mauliate. Molor songono parmoding ni tua-tua. Bolo mamer ke ulion ni zolma cajulur. Alai bolo mamering haulion ni parsau matuaun. Sapudi do. Ido tutulang. Bolo bui do amu dengan marsada dangarong nasotu pa di bata. Tarsongon nama bos buan de. Bolo tabuan no ang naso tu ni gugutta tak terbok kita. Songoni do ulo. Bolarong do hamu dua tu luarong sampai walu nakik kubigi. Ulala dangarong namaul ulau di portibio. Selesia dos ni roa dangarong nabui patu ulau. Bolo dos roa tu padu ulau sudi. Ima sido kono kutu baru kudo helaku ele. Hela.
Alai soti nai hujo pa pukusia. Sesat yang boruda. Sias toi dia sias to noang. Jadi songoni masih dokor hela. Nang dihamu akan namar-hamarangi pe akalai ku disol. Akai botok iboton ni helaol. Sadar kamu akai itu. Sadar kamu akai hela. Lau patu pahon di pudian ni itu. I masih dokor tu kamu. Bolo hami tangi yang mebe kami tu Tuhani dilia madi hamu rame. Dilia sadani roha. Na patu pahon ulau persaur metuau ni itu. I masih dokor tu kamu taluna. Mola tema. Inam. Tu ulus mahita lawat bahira-hira mang baru mamerintik kita. Sesuai di patong Saripiota na badari 5 maulus. Jadi naruh aku bahira-hira kaning saya mau tu helata ade. Saya mau tu popu pangguari ade. Olok. Ala nung ngaradi bihami di son. Lau pasahaton ulus sitorok rabu tu pamuruan nami. Dohot ulus si nagajang. Anggia ma di parborhak ni naburu namion. Saya tutorok nama pinopar naburu namion. Lam tugajang nama aka umur. Na tininggalhon ni naburu namion. Lam tugabi nama tuaka ari-ari na mangihut. Naolo siulo si jalo pudamon jala sioloi azar naka nakedua. Lam tubisuk na tuakar na mangihut. Pas-pason ni Tuhan. Baima musik na nahobat siya mak. Pasatami dimasukkan ulus si kajang rabu do ulus herbang angkia mamangir bang tangan ngamat tadi bata mamasu-masu akka pinoparni naboru najumulo modingon ima tututulah ima sidonon nami dihamu tuamu nang buru nami pasatami matu kami tu kami na marhamaranggi sa pangalapang buru. Di na parjulo, cokot dalan ni pasu-pasu, tulay namin do, iwoto namin majo. Tujulo mahamu ito, do lay. Ajay nami. Ito masuk ma, ijulo na, opung ni si rebo Kembar. anon. Ijulo na napasato nulos. Lay nami opung ni si Kembar si Tanggang. Baru, si majo. Baru tu bere namin ma, siesi. Di songoni ma, di nama lo nami. Dan pasato dalan ni pas-pas ma itu bargelingon namion. Baik damang ma godang na hobar tu si. Iya dia tuh, iya. Iya dia tuh, oleh. Iya dia tuh.
songonima akamang boru na boru. Sesuai tu mapakat tadi. 5 anggoranga idok kamu na pe sampai 20 narari do kami mang utang. Alai ido pe mupakat tak olak ni 5 asima rohani Tuhan. Saya dapat makaulau na lumehet warin na mangiut. Boy bain otak kaulau na sa jagar hamuak ka na maramarangi. Ima na sirokono nami asa songon isi tua marokono nami. Pangururan do tanong ni Naibaho tarutung do hutan di Panggawian. Horas mamu salu na mazalo ipas mahami hula-hula mula na mga liya. Ima sirokono nami akamang boru maulat ma. Raja nami di basa tamu na do. Tersongon perbuepir. Di namangi di sinakingan. Di basa raja itu. Tersongon perhitian di pasu-pasu. Pos dorohanami. Tulus donang dohot dalan ni tangiang ni rajai. Tuamat tadi bata. Basai. Angkiak matutu songot tangiang munai. Ulos na kajang may mamita kajang ni umur di hami. Ulos na uli may tutuna mamita hinauli. Jala ulos si torok rapu matutui. Nagabe tong-tong asa gabe torok maribur hami. Akka parkil dengan munon. Molosian hami raja nami. Otak ni hata mau lihat itu na buitar hata hon hami. On hata nani dok nina dua-dua. Tahu ni siapa lo doin na paridian ni liang-liang. Horas mahami geleng muna marga Naibaho nama jalo. Ibasma saluhu rajai nama ngalian. Imma tutu. Laos dina mangurut itu si raja nami. Ingot dohami dia kapoda munai. Di poda ni rajai di hami. Yang sudah nina budung. Nang peso sakok gabe balia. Dan sudah benon nami ada nang dohot uhum nami meradupon hamuak kerajai. Alai. Nata pepapainan nami. Naso sadia. Mangido tiki hami raja nami. Di bagasa tikion. Di naneng roh hami marsopa meradupon rajai. Dan nama dokot dan nama ngaturok kami. Asa atur hon rajai ma. Tersongon perjongjong ni akar rajai saluhna. Asa roh hami. Lau marsopa meradupon rajai.
ni gaja pak ni hora. Tadaro hamu anak ni raja peparan ni namora. Roham marsobat tuhami akahula-ulamu. Lasu di bekamuna do marbunga mua tangan nami. Anggia marhita tangan nami. Marbunga maulamuna tuara ni namangihut. Asal madus roham. Jayang kia ma. Songodon situ tua. Mola tumpe. Marsira kita non. Huele kamu akahelaku boruku. Do akabereku boru-boru. Mola tumpe. Sodota amin na pasikopon. Iboto na miyo tuwingan na parsatokinani. Nang doh mahamis udeda. Akare ete nebaho. Wala si dokono kusuna nebaho. So tunga pelensao na kapupu. Borosanga do tikimu rohamu tu deutete. Jadi mulati mamang boru. Masa songor sino situa manakono nami. Jumana siya balomin na. Nibay panamian. Horas mahami. Dinarohang marsobat pabenamuna. Horas mahami na mazalo. Tuhipas na mahamu sa galing namin ng mga liya. Matutu. Napurat tano-tano maranging masiranggongan. Molo tu piberatan do paro daw. Totong matod dita marsi gonggongan. Horas jalagabi. Inama. Atau permusik nami. Iya. Tinahot na tiyo ni batu panguhatan. Bahan makodak si tiyo baru mu matu kodak kasahat. Ditikyon hujau kami ma baru jauh storus do baru nama tua si torus. Do baru nami saluhuna. Pastor do. Jolo mandok melantai tahu amat berdengkep basai ala tong do hita di bas tikot dilihat hita hasadan roha. Dilihat hita hai pason boy hita di bagasan sedaro hatta di bagasan tikot. Di hamuna hula-hula nami saluhuna nai baho. Di son rodo kami si matuani borumuna ima de nemer tehon anggenami pariska segala. Oh ima tutu amang boru. Markitay di karoronami nasada si taon do hita nasada habot ni roha do hita ima dinang sermatua ima si matua namayon di bastikon mananan songod dia pe na boy tarpat pahami di bastikon sian si matuani boru las mangihut do muse di sob boru nami dohok bere ibe bere na dohok do nasida markobut roha otik sosadio raja nami gudang dang si pujion otik dang pala si kataon anggia ma tuarin namang iton boy kuna denggab benon munon dang tardok kami na boy pangurupan nami songon na mabantu hamu tung songon opon raja nami anggia ma songon hatan na matua manut siya balo min na matakyo di rubian molo tung sonoy penon na boy tarpatapahami maradopok kamuna hula-hula nami horas mahamu na majalo ipas manak kami na patapahon Panginoon nami raja nami molo tung penon huang kinami parsika hasahatan nyon molo hai mandokon sadar jalo do molo rajay so ngani ma Panginoon nami sa kami marka sagala malate Nauli mang boru itabay dong anak buha adong hita hahanggiku bo alamangi do boru bere bek kamu sautik na boru dos marwata pasatay ma hula-hulakku do na madokon oda do na madokon hula-hulakku nang gulat Jadi songoni mak ala kebetulan isodo inong narosian bano pasugit asa dokom hatam inong. Sada berwata di luluan na markabot ni roha terlumu ima di hamu simatu nami iso duduk dohami ima dongat tubuh ni helamuna marganenggolan naroses samosir jadi sidohonon nami tulang simatu nami torop sopika dohami nian isan ali bolok kolak kami pe na adok bohi di son
uli maruhamuna siala si beron nami bolo tungpe oti sosadia naboy terpatu pahami dalam nami mengurupi hamu si matua nami sotung manarita hamu akatulang sotung manarita hamu akasi matua nami nian nasa tolak nami senang doh baik kami alai dope natuk si jamon di tangan nami asa dapot matong songon didok ninda tua-tua asa titip melatinopa hudung les ni Roma tung sonope naboy tarpat pahami sian hami pamuron muna tuhat tama namanggohi pasu-pasuna Emma jadi tutup. sidohonon nami tu bapa uda nami bolo tung pesa samosir lakam alehu boto ipangarat tu wadoho jadi napos doro hakku bolo tung ipangarat tu peho bolo dong aku lawan nasongonon dihitan nenggolan manang siregar sumabay natin di pangaratuan jadi mulak jolon dalani hamu jabutta jadi songoni ma di hamu hula-hula nami saluhut na imahata naboy pangurupan nami tuhat tama masuk-masuk tikon pasat tami tu si munte baru marga munti Ima tutua Allah boto hamido naung marujunggolo ima na tuat tadi baga seperti kianon raja nami hula-hula nami disorno do hami songon nalaho mengurupi rajai adong dibuat kami sautik ima songon perbeni tangan nami songon hatani nama tu nama dok titiman na natinopa golang-golang metong pangaruna otik sesadia naboy hupasa tamilahu mengurupi rajai hula-hula saya gudang matong dihitapi nasuna ima naboy hupasa tami sian simaten boru marga munte mau lihat emang guru pasa tami ma tu taba Satabi ma di punguan na marhabot ni roha. Di hamu si matua nami, hula-hula nami. Raja nami raja belun. Disuk kami jongjong si matua ni boru. Ima di parumain nami, ima boru siap pudan. Hami po tung songono peparro nami raja nami. Song napatuduhon na sisa daroha, sisa da lungun sisa dalas ni roha di parmoding ni na tua-tua tahun na songod dia pe parro nami las maruhan ni rajai na songod dia pe si patopon ni tangan nami songon gatti ni pasidah ni pangadung raja nami na mangrupi hami si matua ni buru di hamu si matua nami las maruhamu las maruhan ni rajai Mek suha tahun belga so si pujion na pinatupan ni hami poparan ni pui raja tabatua song ni do poparan ni tabatu na baton buru bere song ni nang bebere ima sian si matuan ni buru siap pudan song ni ma hata pinasahat di hamu si matuan nami hula-hula nami sian si matuan ni buru tabba sidok buti ma raja nami raja lulun la song ni ma di anak nami, dot parumen nami. Anggia, dot tamusmo, akka anggim, rodo hami akka si matua mo na inang, ibotom doh takana borum saluhuk na patuduhon na sisa dahabuk ni ruha dohita di permoding ni dainangon. Asi maruhan yang mata debata, mardong atangiak kami nang, doto anak kasihan, dung tataruhon inang nataholong yon tuinganan na persatok kinani tibu terapul rohamona songsong nido tak keluarga aka keluarga terlubui mahamo paromen nami dohot anak nami molo betung songoni nabuhi hupatu pahami songon na mangurupi hamu anak kasia dohot tamu paromen las marohamu maulate ben naroha sada marohat take songonom matabain ala adong tapapungu las isiman na tapasahat atapo to bete patording ni las isom mahita masoba kuratay sada marhatta langsung basahat masoba mahita kuratay so ni ma dos marhatta kay amang namalorami di bagas kon nang pasakoton nay ma akan bar na upapunguhami las isom mahami masoba hulu-hulu namin na bahaw ba mang nauparusi
jolo nya di pertengahan ya muakati majaku nunggu doma taro kemudian inang tiara dengan di papena munai auli rohanabi inang las rohanami saya pacang nomor muna saya Malo hamu mengajar-ajar kami kageleng muna sana kudu jalan nyarion asa di butuh kami perparangihon akan adingga sana kudu jalan nyarion saya pajang umur muna sehat tamu sana kudu jalan nyarion pasumani majo sahat di hata sian kami anak muna parmemuna mau lihat baru tahu duti mamus Mulai tema di Tuhan, mulai tema di hita sudena luluan na adong di ingananon, di namar bocir mai di na matua na tua ta, ido bocir na hita marpungu di alaman namar sanga namar tuaon. Jadi hami nainggolan, mandok mulai tu pungon nainggolan, na rosian huta bona pasogit nang songoni na adong di hutaon. Mulai ate godang hudok ko kami Tuhamu di pangurupyo muna di paniro-niro muna di hami anak muna manang parumay muna martangyang mahami tu Tuhan asa anggiat saya dilihat Tuhan madihamu hasehaton doho gajang ni umur asa tong boy muse mengajar-ajari hami aka parumay muna doho anak muna tujoloan ni Arion. Tung namula penon mardomu sirang hita siya nalamanon. Namula hamu tu pon napasogi do natinggal di hutaon. Tangyang nami say Tuhan mana mamasu hita sude. Hita na adong di alamanon moleate ma. Tema di Tuhata di bagasan Partikianon. Luluan Sarumatua di bagasan Partikianon. Jadi hami pe sian keluarga munte madok melihat mehami Tuhamu keluarga terlumobi tu si maduaku doliku burukku sang-sangoni doakan na burukku suri naung marloja-loja hamu saat roh manopot tami saat tu si di kalangan mau lihat Mariamu amung mau lihat Maria mama mau lihat marang naburukku sehat mamu panjang umur song-song ni pelang mula kamanon saya diramut itu mamu di perjalanan saat muse tu ingat tadi tebing tinggi song ni atas ya kami mau lihat godang mak mau lihat matutu di Tuhan mau lihat madihamu akababakku akau makku tulang nami nasian samosir. Saya pribadi sangat bangga di haroromu na bapak oma molo ami daram papenan nami nadinggat depe maradupuk kamu akababa oma alai na di bagasan dubuk ni roha hami di permoding ni si matua nami mas seringgas samu dotam marabuk ni roha bahkan di batu pahamu songon turut berduka cita muna temyang nami pepeng sarmatua mahamu akababa oma tanina tua-tua do nama dokon emenista batua perlingkuman ni siboro debatado sila tua oras mahamu akababa hami geleng mon di barora songoni manungan sa nihata sa kami geleng mona sa buda malatema di Sokko di Joloni na Puruta buwan na Hopar Bayemi di Joloni na Puruta Sinengkulan di Joloni amang Puruta Margamunte
Jadi songonima. Jadi songonima di hamuna mang baru. Moloon unang lopit tamu. Kang si lopi tonon. Ulos sonot taron. Dang setabi. Gok ni rohanami, mulu gok ni rohanami to tulos son nami do. Ayang gulos sorpi do. Setabi sangat ni akasito paulo sate. Agudang do. Songonima di hamuna akkana burunami nang dohot amang burunami. Di bagasa tikyon. Di naung dohot dohamuna. Sisada pakilala dohita. Ima di siala. Di parsaruma tuaun ni dainangon. Eda munaon. Di bagasan arina urion na binuhul ni tuhat taon. Nasongon na patari dahon. Las ni rohanami. Pasaton nami may sontar songon parhitian ni pasu-pasu. Asa anggiak matututu akarin na mangihuton songon hatan ni tua-tua naman dokon. Ador haluk kamen na. Tugu-tugu ni lopu. Ador hatiti. Tugu-tugu ni hormo. Rasa hormat tua makan boruku nang dohot amang boruku tu akarin na mangihuton tupahan ni amat tadi bata. Sahat tu namar pahopu. Rodi sahat tu namar nini jala marnono. Jadi las marohamuna. Akamang boru nang dohok na boru. Di pasahat tamion. Asa sahat-sahat ni sulu. Sahat tu botean ni tiga ras. Tuguon nang sahat tu labuan. Di pasahat tami manongan. Songon parhitian ni pasu-pasuon. Morotung na mula pehamuan nonak na boru no ang boru tu ingana muna ganup. Sesahat matu panggabian jala tu perhorasan. Jala setong-tong ma diramoti Tuhan. Nama lo nami. Baik kamu memang nau partusi. Ajay songoni mamang namalo nami. Ngalas rohanami, las rohanya kamang buru namion. Asa sahak na uli sahak na dingkani. Tiyo nang do panairi, tiyo nang do akapangobawat di ami. Dinamar hula-hula buru. Asa bay damang ma, asa hatan na ilos baru mamang tusi tiyo-tiyo na. Bay damang ma. Partikinon sa matu STM persahut tahun pemerintah setempat natutuan ni huta parhobas ama ina dohot naposo dok sude ma dohot ale-ale. Tama partikinon tuhamu. Bahwa aboy ta mulai di tanah sa STM torisom mahita. Jadi satabima di luluan na marhabuk ni roha di keluarga besar Marganay Baho. Di sonro dohami imasian STM, ima STM dus roha na adong di inganat taon. Na perjol sahali dokonon nami na doho dohami marhabuk ni roha ima di parboroha ni na tua-tua taon. Jala sauti dokonon nami tuhamuna ianok kon ni naburuon do na masuk STM lapatan na siano tujulan niaryon harak dorohanami sian STM tuhamu ianak kon na ikod do nalawi hutunom muna unang anon asay betahe na tuwa namion dang po labe rekoti akka ulaon lapatan na porhok do konon nami asanggiak nian di hutat tahun ido lapatan ni STM itabain sisa ada si tahonon
sisa adalah ni roha. Jadi ope di baga seperti kianon. Roha midison sian STM. Adong do di patupa ima songon gatini karanga bunga. Jala doho marsipakku. Ima sesuai angkara dasar na adong di STM ta. Jala kami pedokonon nami dohatan na ulihatan na dingga tuhamuna. Asanggiat siano tujulan narion. Ditinadikon ni naburuon. Nang hamu pitutu sa luhut na keluarga. Sa totong matuhani na mga puliak karoha. Doho na mga pusiak kailu akasya si malolong muna. Jadi bolotong songonipe. Di baga sa partikyanon. Imahami siyan STM. Naro memang hera-hera dang pola sudi dison. Alay sesuai anggaran dasar. Adong do di patupa. Songod dia sikok do na baru. Sikok do sudi. Jadi adong hata nama tua nama do. Asa titinin na tinopa bola hutang mabay pangarahuna. Tung songonope anggaran dasar. Na pinatupa ni STM ta. Tuhamuna bona suhut markane baho sayang gia ma amat taribata namanggoki pasu-pasuna. Matutu. Jala mangutusi taringot di parhubason like kuemi do di ito di son. Mungkin son na budari pasti kebetulan hari Senin. Bahama kaparikat todang boy hami rapak radi di sosude na Maria Raja. Jadi sotong mangoruya kaholong di tonga-tonga ni STM taino ni. Alay, pos doroha seno tujulan nyarion. Jala di tonga-tonga ni STM tape. Ikot teka sono jala teka kono di. Songo dia dolapatan ni STM dos rohai. Berarti nasi sada ulaon. Sisa dalas ni roha, sisa da sitaonon. Jadi songo ni mau pasatami. Dia kaparhubason nampe na hurang lobi ima di bonasu di son saluhuna sayang dia mau nang manguri holong di hamuna alay totong mahita mars tugu-tuguan di tonga-tonga ni STMI asang dia sana tujulan ni arepe totok kita buy rapak sadar hata di hutat tahun di STM tay. Jadi songoni mahatasian hami ima STM di son ati adong nalubi hurang dia kapakubason nami sayang dia matutumak kurangnya ka nasoding gamay siya tonga-tonga ni pungwata. Tung lobi pehami mga lobi akalas ni roha masya na tujulan na riyon di tinarikon na buro. So nganima atas yan hami STM. Maulihat do sa yon. Ikaw dikirim do tipiwanon. Iya, sahat do para bawonda. Berita laporan, pertanggungjawaban. Sah. Jadi song berita ngata doa kangkaran dasar ta. Dungian dom langsung mahita manang nama jalang mahita manang tasiyuk manasida te. Oke. Pade nama lo. Parindahan dal susuk na disuruh manago di baulak botari. Bolodang penilek kami tepi tanami molon nama godang terakhir sa dong asahuta. Hok mabay godang nai, hok mabay musik nai. Isom ma godang gula-gula isom ma godang liat. Dapat tondamang mak.
Ison nang borhak mahami. Taksong na patarida hon sa maleton nami. Maradupon. Na tuwe-tuwe nami. Na tuwe-tuwe ni hutaon. Tonga sistem nami. Pamareta nami. Lasoni manang do dia kapunguan niya kainan. Baga bay damang. Asa borhat tami. Gabi nalaho. Maniuk-niuk akan na tuwe-tuwe nami on. Bay damang. Mata yang nabi tamot ta martua di bata agi matong gabi akan ni ulamuna sinur papa haramuna to ari akan mi huton mol pitu dulu kamuna dapotan aik natio tu tarua kamu atong dapotan akka baba gana lobak mol pero kam makaritano parserahani gobos do hami martangnya itu hatta dilia mau dipangkat ditaraknya kapahopu ditabai maka kajang nimur ditabai ma tabanya ke bilang dia muna saluhna keluarga besar berkani bahu atong dohono nami manipuli di hamuna saluhuna dihita na mardong sahuta doho tu boru muna saluhuna dohono nami masongon hati ani matu na madok asa tahu ni sila lahi imin na sahabangan lali sa taok kamu atong mangula doho masari 50 tahun matok kamu na sonang-sonangan so ngoni mahata manipuli na pinasa munon makamulatihot tingkan di basa muna gabi horas mamang tabay magsasatan nai dos maroha alayat dorang soyate yang mana jabar di hidau si biara meniuk jabar ngon ala posoro biar jabar ini dua dua olo orang berkata hodaw ulu berbagi orang no tul uruk kita berbagi orang teh na tua si dolok na tua si tonga na tua di taruanon yang mahu tiup ubagi pian nona teh dos maruha tu si moliate mak pandai nama lo asa sah na uli sah na dinggan dohonon nami memanipuli asa kota parapat minna tuhutan jodok tahu toba kota balige jodok tu persia baik ma kodang si tiu las pado buma tu kodang hasatan Jadi wilala amang tua hamani parulian. Ala naon labuan utama tutongan di bagas. Wilala homa makehe pasaha maunan notu paromemu. Asa tabuan tutongan di bagas. Ala songonom matabay. Tahaliak konan not taliat tutulu hali.
tabuan matutongan ni bagas. Baru ginanaing apon nami matut sa atot tumartongan ni bagas nami. Ima jagaron nama mitah jagaron di hami. Jala di bagas at yang nami tua mata di bata ya matutu. Lam tu sadana hami saluhuk na paparan ni dainangon. Jadi ya sampai damang ma nahopar tu sih. Di bagasa partikianon nunga virus rohanami sienna saya rohanami nanaing mapaboraton nami day nangon atto ngamang namalo nami asa tulus dalan ni day nangom manopot amay baik damang ma godang mardalan gati dan unang arong naman o torbe dali may
lahu bereng kami di nama muka ulau di bagas sadari usaha rudi nuai di bagas dami dohamu do di bagas lasni roha siang kami tonga-tonga ni huria doa nami maboru mabilang-bilang sian lihat tajitun paragapira naling gando nauli do parang ini day nangon at dorang uluna alani do horon nami tuhamo kaya nakon na boru na poparan na tahi sa luhuna ihuntok kamu ma jijak ni inang naon nauli na dingkani dus rohamu jala iyas rohamu lao pawar hatu day nangon alani masya kami tonga-tonga ni huria adong do hupat pahami sumon sosial siat tonga-tonga ni huria odik pay balas marohamu na mancalo ate ang iya maso-maso amat tanah mertua dia bata di ulau muna sa darion cak kono muna mga kapaso-paso makide katang yang di ulau-ulau sa loob imara hatana jepet si pasawator namin siya tonga-tonga ni huria o pasat tayo masosyal huria Mariti Mayra Nasa jolma ikon mate, ikon mago si buki. No. Na mangulo ikon mate asa tungdenggan muse. No. Daging udo gabi bake, jala ikut do malake. Daging udo gabi bake, jala ikut do malake. Asa sogot bangkiti tuha sangapon nai. Asa sogot bangkiti tangunduan inna Tuhan Yesus na mangurudu ganop na porosya niya watik mati iban jalaran mati bi ibana rodi sa liling-milileng na amin martangnya dihamu keluarga besar Nebaho di habatahot tapi manglunga didok naung saur metuan asa sahat akatangyang ni naparjului natoras ni inang nang cumulu marujung gulun nak kenang marujung guli ekop pumuma rupani noni didok penggeng sahatu saurunga dua jenadunga sahati di jalui nangon sahat rudi namar nini di namar nono ima hinorhon negajang diumuri boitor khas sahat rudi 22 tahun umur na rupani holong irohan itu Tuhan na pinasahak na Tuhamu marhiti inangon nilehon na gudang ka hata na uli hatapura nalaw si parangi honom muna si hangolu honom muna jalan laos di parangi hon inangon duzu di ngoluna nang hata ni di bata di nasa ikir-kir inangon mamusi Tuhani adik pe ngahira daw zonok sianot tuji itu pergapiranan gerejatan ada iduk-iduk dido ikumar minggu ikumar kur tu kur inahan imarupani tuguni parsi hohotok na dohot belgeni pakrimon na di Tuhani na baluahon ibana nang poparan nabi rani laos gebi buido ido tanwai marhiti-hiti umur nagajang nanilehon ni Tuhan di inang nong sarumba tuong ibidohonot tama ubar tunaido di Heber 10 ayat 10 bati ay dangarong ihida ni son kutanahot alay dilului rohat tado akan arosukot ay nunga gajang umur nina 22 tutup ternyata ranghot tapi di hasianganom dan boy habi menikmati sudi
akan anay masalupi di hasyanganon. Ima patuduhot tu hita parsatok kinat tu habi portibyon. Dangadong naho di portibyon. Alay dilului rohat tado, dihiri merohat tado inganan naho ro di saliling ililim na. Ima surgo hasonangani. Naong pinaray din ito hatta Jesus. Yaka nabakka porsya ibadah. Alanima dihitan na mangulo dobe padohanon nuay. Ngulo ng padohan ni halak patak pe didok say kumacam ma umur niya kanaw posoy na rupani yak kapadohani. Ida. Asa lampuy mo se di ida at kapapahinan ni dibata di nguluna. Asa buhay di hatid yakon huwaso ni Tuhani at tong bitsan mangulo hita. Mardadan di sisi ni Hasya nganom hatid dakok kaumato tong habalagaw ni Tuhani. Marahiti-hiti ngolo muna, marahiti-hiti parange muna, marahiti-hiti dos ni roha muna. Di pudian ni inang nang jumulo marusod muluon. Ibilang takas, mardus ni roha. Gabilang takas masih hahulungan masih dugu-duguan. Asa tarida, doho ni sudiak kaparbuwi ni Buda ni inangon uzu di nguluna be. Amin. Marede hita siang buku ede nomor 325 ayat sada. Lo asau asalau tu Jesus ku tu nadau. Lo asau asalau tu Jesus ku tu nadau. Ay malungun do rohaku mandapoton de bataku. Ay malungun do rohaku mandapoton de bataku. Asa di lambung naau, asa di lambung naau. Asa di lambung naau, asa di lambung naau. Di paso-paso Tuhan de bata maho lauruar doho lau bongos ola nyoro di saliling ni lelengna. Amin. Datutuk mamam. Mas marite hila. Ditutup. Holong dorohan ni de bataku, holong rohana toktong diau. Holong dorohan ni de bataku, holong rohana toktong diau. Ay di patupa do haluaonku, marhite Jesus anak nai. Ay di patupa Bijang barang, miring na boleh dong. Dong miring. Kalau anak koma, anak koma. Ya, pelan. Tali, bantu tali, bantu tali. Ni bantu ni tali. Bantu kamu tali. Ya, paliano. Oke, pelan-pelan. Kurakku gijang, kurakku Kurak dulu. Iya. Tali, aku orang kacang tadi.
Ya, ada nggak habiaran? Tuh ada dong. Oke. Orang kan juga ya. Jok pas? Jok nggak pas? Orang tuh dia. Orang tuh dulu. 1, 2. Oke. Hah? Bukwede nomor 336 ayat sada. Sonang mamudum hona martuai taedehon. Sonang mamudum hona martuai. Nama radian sian ulaoni. Nani ulamu si dihajol maon jalan namangihut ho tu surgo. Nani ulamu dihajol maon jalan namangihut ho tu surgo. Ale helleria na 70 siya tano para mula ni daging mumulak may kay betano. Alay Tuhan di batana manopaho. Dohot Tuhan Yesus Kristus na baluang ko siya dosa. Dohot tod di parbadiya na madjuho Tuhan nguduan na sura suda. Ima na mga ramoti orbu ni bakem pay maruari parpudi. Amin. Maring yang aliyaman namin. Aliyaman namin dari kedua isang. Saya parbadiya magwaramu. Saya roh maharajamu. Saya saat malu meneroham di baru tawas song di baru bincang. Dengan kami segera yang akan siap hari. Saya sama nabi semua pada nabi. Ibu saya dimana berdosa sekali. Undang kami itu kita terpangucuran. Kedua kami siap aku. Aku akan menahan jauh. Doa terkabul. Roh hasa aku saliling nililingna. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Doa tolongi rohani di bata ama. Doa parsauran itu di parbadia mana madongani hamu saluhuna. Amin. Nileu tikiot Tuhamu amang inang keluarga di buaneng debutano hamu tada penghormatan nileu tikiot Tuhamu. Lau subuh mehita marede. Marede hita sian bukwede nomor 300 sian. Isedo ale aleta naso olo mubai. Isedo ale Tuhan Yesusi. Ale ale nasumuru ima Tuhan Yesusi. Ay torope ale ale na dihasianganon saluhut nai masadi mulo mate dagingon. Ay torope ale ale na dihasianganon salut nahi masadi molo mate dagingo. Songoni ma dihamu na suhut mula tungadong silo hono muna makamrate hona karone kasito na torok. Kupasa tami tuhamu laos tupat denami diduti manaksu.